For to make any MLA or MDC. This is to die for our Roman script and for our Kokborok. If you are ready to die, you come, please come here. Don't expect that I will, this platform will make MLA or MDC or any chairman. Oro bo chwng mo promise khlai khe bono MLA, MDC chairman khaina bagwi nai. Please, ang yak jur khe sao, any neta, okay, if he loves Roman script, if he loves Kokborok, please आ जाओ, इसमें बैठो, हमारे साथ इनकलाब जिंदाबाद करो। Thik da? Hwnkhe at the same time, ang tei kaisa thirdly point hwnkha, chwng nukha last 50 years political biplab khlai phailaikha, andolon khlai phaikha. Tabuk tini o platform ni simi ang sanani naio, chini dol ni torof hoite, dopha ni torof hoite, let us make a social revolution. Social revolution, samajik biplab khlai nainai, no political gain, no political solution, kerala politically omo kunu dino solution wngra kha. Obono ang chinta khlaio, oboni bagwino ang sana naio, appeal khlaio to every educated, every corner, every people, young, old, everybody, every society, chwng bono social revolution, samajik biplab khlai lainai, obo sara tei kunu chance kwrwi success wngnani. Fourthly, ang precisely sana naio je chini Kokborok sanani, to speak our Kokborok is at our liberty. Chini sadhinota at our liberty. Oro kebono chwng bohogo lathi rimo biya, kebono musumani biya, chini kok, mani kok sanani jotoni no odhikar. If Kokborok non-speaking groups, they speak their own language, we appreciate. But then I appeal to the non-Kokborok speaking group to appreciate our language because this is my mother tongue. The way you love your mother tongue, you must love and respect my mother tongue also. Hai diba? Hwnkhe oboni bagwi no ang appeal khlaio for non-speaking people. Ang kebono joli samo buya, ang kebono nasli sanan buya. This is not a platform to hate anybody, to revolt against anybody. But then we humbly petition, submit our petition. We humbly appeals to our non-speaking people, please, you must, the way you love your language, you must show your love and respect for our Kokborok also. Then only there is samani kok tongo, nana bhasha, nana mot, nana poridan, bibidher majhe dekho milon mohan. If that is the case, then the way you love your language, you must love my Kokborok also. Then only milon mohan. There is possible of milon mohan. Hai diba? Haino nwng khe ani kokno nasle jago. Hwnkhe kok khe sao milon mohan, milon mohan. Hai diba? There cannot be any milon mohan. You must respect my Kokborok also. Hwnkhe tei kaisa sana naio, chwng chini learned speaker rok sakino sai thangkha. Tamo commission, commission rok wnglai laikha puni wngya. Commission cannot solve any problems. Setting the commission, last 50 years we have tried. Last 50 years chwng commission khlai laikha, omo commission, Pabitra commission, Samacharan commission, did not solve. These are all politicized. These are all politicized. Ang tabuk sana naio, appeal khlaio, tini o platform ni madhyome, there should be referendum. Ang kok sanai, ang tamo bai kok sanai, tamo bai sinai, this is my liberty, at my liberty. Aboni bagwi no, tini chwng jotono sai mano, 99% Kokborok speaking group, they want Roman script. Roman script. Let there be referendum. Haidi, ground ongkhorwi nai silainai, who loves Roman script? Referendum. Oro commission, commission khlainai kuno lab kwrwi, let there be referendum, then the finally government will decide. Kajei chini o social revolution ni madhyome, the beginning of social revolution, obo no manda hachal sampani manda khainai takhuk tei bukhuk, jotono na ang humble request khlaio, chini o social revolution, tini ni simi oro chwng camera bwskang bachale chirikhok laima biya, it will continue. Abo protekta kuna kachiya hu tongor, joto jagano sogwinai, we want Roman script for Kokborok. Kajei o chikunsa kok sainai, ang haino hai ani chobani chibai yapharwi, hamari, hamai wngkok thani hamjakmung yapharwi, ani o kok thaisa thainwi, orono bwthakha. Long live Kokborok, Roman script. Tei ani sak soman, tei joto khe belai sono. Ang koinai Bibas ni ulo ang chini Hamtoma Debbarma, Hamtorma Debbarma no koinai, Hamtoma Debbarma no koinai bini rwchapmung ni bagwi ready tongna bagwi bini kok samani ulo bini rwchapmung pandangnai. Jorani bagwi hambai. Bisingno kok saglak. Chwng naidi, ang waisa waisa kok uansukgo, chwng belai khe laikmani se ma uansukgo. Tangwi chwng chini hao se, chini kokni bagwi chwng chirikhok laiwi, chwng chirikhok laiwi chwng chini hao se chwng chini kokni bagwi chwng chirikhok laiwi laisimai se chwng andolon khaina tonglaio. Bwswk laisimai se naidi. Abono tabukbo nogo, takhuk tai bukhuk chwng nogo achugwi tongnai, je chini khorangno khwnai tongnai, je tini RSKC ni khorangno khwnai tongnai, takhuk tai bukhuk chwng maya gwnang Tiprasa rokno ang koina muchungo abono. Norokbo phaidi chwngbai baksa, phaidi choba ongkhordi. Pal hwnkhe sal, kokno tongo. Jotono chwng pal hwnkhe sal. A pal hwnkhe chwng samung khaikha khe chwng kaisa kaisa chwng achieve manai abo ang asa khaio. Kaisa chwng khwnakha kokno sar sini sar songni khuktwi. Chini kokno daginai, swirwnai sabo? Norok sabo ba? Ha? Biyangni phai biyang norok? Abo sana muchungo. Chini kokno swinani, chini mano kok swinani, chini ichha. Norok sabo? Ang bini teksa kok kwcharo muchungo. Jodi datino jekunu kaisa solution riya hwnkhe chini choba bwskango tei kotor wngnai. Aswk kok saino kisa kok samani narwknai, RSKC long live.